لك سمنا وبك آمنا وعلى رزقك أفطرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan wa rasulullah. Allahumma ta'alaina wa tawazuq alaina min rasali bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa luqatan min lisani yaqulu qawli akma baq. Tuan-tuan dan sidang penonton Ramadan Allah SWT, segala puji bagi Allah SWT, Tuhan bertabis alam. Salawat dan sejahtera semoga dibakar ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang semulia-mulia seluruhnya, serta ke atas keluarga dan sekalian alam. Mudah-mudahan kita menjadi insan yang beriman dan berdakwah serta selamat di dunia dan juga di akhirat nanti. Marilah kita meninggalkan kedakwaan kita kepada Allah SWT dengan penuh keyakinan dan ikhlasan, dengan melakukan segala suruhannya dan meninggalkan segala larangannya. Tuan-tuan dan pada penonton Ramadan Allah SWT, mari kita sama-sama syukurkan, bukanlah hati kita kepada Allah SWT, bukanlah hati kita jiwakan semangat yang pahlawan. Baik, radhiyallahu, kita sama-sama segala memberikan di sini di dunia dan akhirat nanti untuk sebagai mudah-mudahan segala dirahmati Allah SWT kita segala urusannya. Baik, alhamdulillah, tak bukan bersama saya Ustaz Muhammad Fadilah sebagai penyampai TV pada Islam. Baik, rancangan Tabiat Ramadan Live ini dibawakan khas untuk anda oleh Tabung Baitul Mal Sarawak. Baik, mari kita sama-sama jangan lupa kewajipan zakat anda, pembayaran melalui komputer ngaji kita online secara atas talian Tabung Baitul Mal Sarawak. Baik, kaunter Tabung Baitul Mal Sarawak ada di dalam ditaftarkan kita zakat fitrah yang zakat makbul. Anda tahu bantuan Tabung Baitul Mal Sarawak, hubungi di taliannya di pelanggan Pantumal Kabit, namanya pelanggan.org, pelanggan.tbs.org.my untuk berlanjut, atau hubungi di alamat sesawat di Tabung Baitul Mal Sarawak di www.tbs.org.my untuk berlanjut, serta di media sosial Tabung Baitul Mal Sarawak. Nombor telefon ibu pejabat ke 082 683 709. Dalam mata aplikasi tidak asnah di Apple App Store, Google Play Store dan Huawei Eklis sekarang. Memberi kesejahteraan. Baik, setiap penonton Ramadan Allah SWT. Baik, ucapan sahabat penonton kita dan mula dah. Baik, anda boleh sidang bersiaran langsung di TV Muhammad dan juga di YouTube TV Muhammad dan juga di Instagram, Thread dan TikTok @TV Muhammad HD. Baik, silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe, tekan butang like di sini. Sama-sama muliakan keluarga, tekan platform media sosial kita. Media sosial kita boleh sama-sama kongsi lagi juga. Untuk lagi video ini di TV Muhammad buat pertama kali di Sarawak, stesen TV Islam Malaysia Sarawak, ceramah akawan dakwah kodi Islam seluruh di para penonton di TV Muhammad. Baik, hantarkan soalan anda melalui WhatsApp konti saya Ustaz Muhammad Fadilah di taliannya
0139906889 dan juga akan dengarkan suara anda di media sosial TV Muhammad. Alhamdulillah Rabbil Alamin, mari kita sama-sama penuhkan jiwa kita kepada Allah SWT. Kita melaksanakan diistighfar kepada Allah SWT. Baik, mari kita di paparan anda telah tajuk yang berikut yang di sini. Baik, tajuk pada petang ini kita sampai untuk topik-topik bertajuk orang boleh tidak puasa Ramadan dan cara menggantinya. Baik, sidang penonton Ramadan Allah SWT, mari kita sebelumkan ke Microsoft Word di sini ataupun Microsoft PowerPoint di sini. Baik, kita dipaparkan terang skrin anda. Kita kata-kata kebetulan nanti belajar sesuatu. Baik, kata-kata ceritakan puasa Ramadan adalah salah satu kewajipan umat Islam. Namun kita orang-orang yang boleh tidak puasa Ramadan, siapa saja mereka. Baik, kita terangkan. Baik, saya ulang sekali lagi. Puasa Ramadan adalah salah satu kewajipan umat Islam. Namun ada orang-orang yang boleh tidak puasa Ramadan. Siapa sahaja mereka dan bagaimana cara menggantinya. Islam adalah agama yang sesuai dengan fitrah manusia. Islam sangat memahami bagaimana kondisi manusia kerana ia adalah din yang ditetapkan oleh Allah, Sang Pencipta manusia pada manusia. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam dina." Ya, maksudnya pada hari ini telah ku sempurnakan untuk kamu agamamu dan telah ku cukupkan kepadamu nikmatku dan telah ku redai Islam itu menjadi agamamu. Surah Al-Maidah ayat 3. Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan manusia adalah Zat yang Maha Tahu tentang manusia. Dia Maha mengetahui Maha kondisi dan kekuatan manusia. Tidak sama kerana tidak semua manusia dikenakan beban dan tanggungjawab yang sama. Baik, tuan-tuan dan sidang penonton yang hormat Allah SWT, mari kita kata-kata seterusnya. Baik, kita ada ceritakan untuk terang sekiranya anda, kita paparan sekiranya anda. Baik, sama-sama kita kata-kata kebetulan. Baik, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Maksudnya Allah tidak membebani seseorang melainkan sesuai dengan kesanggupannya. Surah Al-Baqarah ayat 286. Demikian pula ia berlaku pada puasa, meskipun hukum asalnya wajib, tetapi ada orang-orang tertentu yang boleh tidak berpuasa. Allah Subhanahu wa taala Maha tahu kondisi mereka sehingga tidak mewajibkan mereka untuk tetap berpuasa, melainkan diberi keringanan untuk berbuka. Bahkan ada juga yang wajib berpuasa, wajib berbuka, tidak boleh tidak boleh meneruskan puasanya, tentu dengan konsekuensi. Saya ulang sekali lagi, kata kebetulan konsekuensi yang sudah ditetapkan oleh syariat. Bagaimana mengganti puasa yang ditinggalkan itu? Baik, yang pertama,
wajib tidak puasa dan wajib mengqadah. Uzur pertama yang membuat orang yang wajib berbuka tidak puasa dan harus mengqadahnya di luar Ramadan, yakni haid dan nifas. Baik, tuan-tuan dan sidang penonton yang rahmat Allah SWT, silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe, tekan butang lonceng di sini untuk para penonton kita untuk selama 9 dan di sini atau 10 share dari ini, kita sama-sama para penonton 10 tontonan di sini untuk para dan sekitar anda, kita menengokkan untuk belajar ustaz-ustaz kita yang berikutnya. Baik, katakan selanjutnya. Baik, kita belajar tersebut, kita berlatihkan kuliah. Baik, kata-kata kebetulan. Jika seorang muslimah yang sedang berpuasa kedatangan haid atau melahirkan sehingga mengalami nifas, maka ia menjawab berbuka atau membatalkan puasanya. Sebagai gantinya, ia wajib mengqadah di hari lainnya di luar Ramadan. Aisyah pernah ditanya tentang wanita yang haid, maka ia menjawab, kami diberitakan untuk mengganti puasa dan tidak diberitakan untuk mengqadah mengganti solat. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Yang kedua, boleh tidak puasa dan wajib mengqadah. Uzur kedua adalah yang membolehkan tidak puasa dan wajib mengqadah, yakni sakit dan safar. Baik, bagi orang yang sakit dan ada harapan sembuh, yang sekiranya jika ia berpuasa sakitnya makin parah atau atas rekomendasi doktor yang perlu berbuka, boleh baginya untuk tidak berpuasa dan wajib atasnya untuk mengganti puasa Ramadan yang ditinggalkannya itu. Baik, tuan-tuan dan sidang penonton yang rahmat Allah SWT, mari kita kata seterusnya. Baik, dalam firman Allah Subhanahu Taala di dalam surah Al-Baqarah ayat 184, berkata dalam bahasa Arab, faman kana minkum maridan au alla safari fa iddatum min ayyamin ukhra. Maka barang siapa di antara kamu ada yang sakit atau dalam perjalanan lalu ia berbuka, maka wajiblah baginya berpuasa sebanyak hari yang ditinggalkan itu pada hari-hari yang lain. Surah Al-Baqarah bermula ayat 184. Baik, demikian juga musafir yang demikian jika musafir ia melakukan safar atau perjalanan, boleh baginya sebagaimana ayat tersebut untuk berbuka dan mengganti puasanya di hari lain. Di antara hadis yang menjadi dalil berdukung atas bolehnya berbuka bagi orang yang safar adalah hadis dari Abu Sa'id Al-Khudri yang menuturkan, baik, kami berpergian bersama Rasulullah SAW ke Makkah, sedangkan waktu itu kami berpuasa. Kami berhenti di suatu tempat, maka sabda Rasulullah SAW, sekarang engkau telah dekat musuhmu dan berbuka lebih menguatkan dirimu, maka hal itu merupakan keringanan. Dan di antara kami ada yang berpuasa dan ada pula yang tidak. Kemudian kami berhenti di suatu tempat yang lain.
Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam esok bersabda, esok pagi engkau akan menyekap musuhmu dan berbuka lebih menguatkanmu. Baik, pada penonton halaman Allah SWT, baik kita sama-sama untuk belajar tersebut. Kita kata seterusnya. Baik, kita kata dalam faham dalam bahasa Melayu, kita kata fokuskan ini dalam belajar. Baik, kata diceritakan, dari itu berbukalah kamu, maka hal itu merupakan keharusan hingga kami pun berbuka. Lalu di belakang itu engkau lihat kami berpuasa lagi bersama Rasulullah SAW dalam perjalanan. Hadis riwayat Muslim, Ahmad dan Abu Daud. Yang ketiga, boleh tidak puasa dan diganti fidyah. Usul ketiga adalah yang membolehkan tidak berpuasa dan wajib mengganti dengan fidyah, yakni usia tua atau sakit yang tidak ada harapan sembuh seorang yang telah lanjut usia, yang susah untuk berpuasa, serta orang yang sakit dan tidak ada harapan sembuh. Maka bagi mereka itu adalah usul yang membolehkan untuk tidak puasa Ramadan sebagai konsekuensinya mereka diwajibkan membayar fidyah. Baik, Allah Subhanahu taala ia berbunyi, wal allazina yutikunnahu fidyatul ta'amu miskin, dan wajib bagi orang-orang yang berat berjalankannya jika mereka tidak berpuasa membayar fidyah, iaitu memberi makan seorang miskin. Surah Al-Baqarah ayat 184-184-nya pada penonton Ramadan Allah SWT. Silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe, tekan butang loti di sini, atau berapa kali ini, atau 11 like di sini, atau 11 share di sini, atau diberikannya 12 tontonan di sini. Kita menghayati kita paparan, kita bersiar langsung tontonan pada penonton jarangan Tabiat Ramadan di TV Muhammad. Baik, kata seterusnya. Baik, kata-kata kebetulan difokuskan dalam menafsirkan ayat ini. Sahabat Nabi Ali tafsir berkata dalam hadis yang diriwayatkan Abu Daud dari Ikrimah bahawa Ibnu Abbas berkata mengenai firman Allah, dan wajib bagi orang-orang yang berat menjalankannya jika mereka tidak berpuasa membayar fidyah, iaitu memberi makan seorang miskin, merupakan keringanan bagi orang tua yang telah lanjut usia, baik laki-laki maupun wanita yang telah bayar untuk berpuasa, agar mereka berbuka dan memberi makan untuk setiap hari itu seorang fakir miskin. Begitupun wanita hamil dan menyusui anak jika mereka khawatir akan keselamatan anak-anak mereka. Mereka boleh berbuka dan memberi makan. Hadis riwayat Abu Daud. Yang keempat, puasa tak Yang keempat, boleh tidak puasa dan menggantinya diperselisihkan. Usul keempat adalah yang membolehkan tidak puasa, namun diperselisihkan ulama apakah harus mengqata atau membayar fidyah, yakni hamil dan menyusui. Menurut golongan Hanafi, Abu Ubaid dan Abu Thawr, mereka hanya diwajibkan mengqada dan tidak membayar fidyah. Baik, pada penonton halaman Allah SWT, kata-kata yang terakhir.
Baik, kita kata-kata kebetulan. Baik. Sedangkan menurut pendapat Ahmad dan Syafi'i, jika mereka berbuka kerana kekhawatiran terhadap keselamatan anak saja, maka mereka wajib mengqada dan membayar fidyah. Tetapi bila yang dikhawatirkan adalah keselamatan mereka sendiri atau keselamatan diri serta keselamatan anak mereka, maka mereka hanya wajib mengqadar. Sedangkan menurut Ibnu Abbas, sebagaimana hadis di atas, mereka wajib membayar fidyah jika khawatir akan keselamatan anaknya. Begitupun pendapat Ibnu Umar, sama seperti pendapat Ibnu Abbas di atas. Wallahu a'lam bissawab. Baik, apa yang kita baca tadi kita ambil iktibar, kita amalkan, telah disampaikan. Baik, sekali lagi untuk memandangkan waktu solat fardu maghrib tadi pada 1 Sabarahan Sibujan Serian Subjan Abroda, waktu solat fardu maghrib dan berbuka puasa iftar jam pukul 6.50 petang tadi. Di mana kita sama-sama untuk hayati, kita sama-sama kuliah sebagai fardu doa kita sebagaimana. Baik. Baik, alhamdulillahirabbil alamin. Mari kita sama-sama kita rancangan Tabiah Ramadan di sini secara tontonan eksklusif untuk anda. Baik, sama-sama meriangkan kedakwaan kita kepada Allah SWT dengan penuh keyakinan dan ikhlasan, dengan melakukan segala surahannya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita menjadi insan yang beriman dan serta berdakwah serta di dunia dan juga di akhirat nanti. Baik, nak tahu tontonan di rancangan Tabiah Ramadan ini pada setiap hari Ahad hingga Khamis jam pukul 6 petang keesokan harinya. Baik, anda boleh tontonan di secara live streaming ke aplikasi Ko Muhammad. Kita sama-sama tontonan VOD dan rancangan Tabiah Ramadan di sini. Tontonan sekarang menerusi Ko Muhammad. Baik, mari kita sama-sama sebahagian jarangan ini atau bolehkan laman ke web di tvmuhammad.com ataupun ke laman ke YouTube TV Muhammad atau ke Instagram, TikTok, Thread @TV Muhammad HD. Bersama-sama meriangkan golongan tekan platform media sosial kita sama kongsi ledek juga. Silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe, tekan butang lagi di sini. Kongsi lagi video ini di TV Muhammad untuk manfaat dan sahabat lain juga. Baik, baru nak buka TV tontonan secara langsung TV Muhammad. Baik, mari kita sama-sama ceramah agama kuliah dakwah untuk ada di konti di sini di Surau Kemudian Baru di Serang Sarawak. Baik, mohon baik, mari kita sama-sama ucapkan selamat berbuka puasa kepada seluruh keluarga kerja dan muslimin dan muslimat. Wallahu a'lam. Sekian kita dah mengenai atas di video dan seterusnya. Baik, video kan seterusnya. Wallahu a'lam. #tazkirah, hashtag Tabiah Ramadan, hashtag Ustaz Muhammad Fadilah, hashtag TV Muhammad dan hashtag Ko Muhammad. Kita sadatan berbagai hashtag seikhlas Nurani, hashtag Salam Ramadan. Baik, wallahu a'lam. Dan walillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.